Talk true. I no fit break my relationship because say my man cheat on me. Really? That is one thing I cannot do. What's up, my people? I greet you now. It's your boy Italian Davido. At this very moment, I dey with this my beautiful sister. Like, she got two things now wey she wan tell us. So be you, baddest. You fit marry a guy wey your family no like? Yes, I fit marry guy wey my family no like, as far as say the guy family dey okay with me. Because na when I enter into that marriage, na the man family na I come dey with. Okay. You understand? So na me dey go into the marriage, not my family. So as far as say the man family accept me to be their wife, I'm okay. I can settle my family later. As far my family, when my family go see me say I dey okay for that marriage, they go accept the man. The only problem wey me get, the only thing wey I believe say be problem, na the man family. If the man family no accept you, e no get how you go try reach, no get how you try to please them reach, no get how your character go good reach. Once they don put that command say my pikin no dey marry you, you understand? So that problem will be there. You will be having that crisis on your marriage. But if na your own parents na im no want, and the man family accept you, you go fit sort your parents out later. You fit cut off your family because of a man? I no fit cut off my family. By the time when I marry, I no dey bear my father name again. I'm now bearing my husband's name. You understand? There is one thing I believe in this life. It's better you do something, regret it, say, ah, this thing, why I do am, than say you regret not to do it. You dey get my point? Because your father and your mother, they don do live their life o. But you see that marriage of a thing, na two people dey marry. That was wetin people believe. But one thing, to me as a woman, I believe say na the man family na im even get problem pass. When the man family no accept you, you enter that family, na fire na you enter. A man now, if you meet a man say family no accept you, you no go fit marry the man. I no go fit o, because my life dey at risk. Yes, no matter how the love go reach, if I try my best to push my luck, I see say road no dey there, I go suffer hands up. Yes. If my man cheat on me, we go war the war, quarrel the quarrel, fight the fight, but I go still dey the relationship. Ah, you no go comot? No. Talk true. I no fit break my relationship because say my man cheat on me. Really? That is one thing I cannot do. You understand? If he cheat on me, I find out say he cheat on me, we go fight the fight for inside house. If it's not take, we go even fight and come out. War the war, but I go still dey the relationship. You no dey go anywhere. So if any woman feel say maybe my man or my husband or my fiance or my guy cheat on me with am, say I go quit my home, make e enter, e dey travel. Because I no dey go anywhere. Meaning say space no dey o. E no work. We fit fight, quarrel, in fact, even keep malice for inside house for there for months, for 1 month or 2 months or 1 day or 2 days. Fight the fight finish. But you see that marriage, I no dey comot for, because say I can never leave my relationship or leave my marriage because my man cheat on me. Full chest. Wetin give you that mentality now? Wetin give me that mentality? Because my man cheat on me, I come comot from that relationship. Meaning I dey give that the same woman wey e cheat on me with chance make e take come inside. You understand? Let's say, okay, as I dey now, I don dey with my man now for 3 years. Relationship wey I don build for 3 years. I come say because say e cheat on me with another woman wey e know yesterday. Then I come comot, break that relationship of 3 years, that covenant of 3 years wey I don live, that experience, break am because of girl wey e cheat on me with. Then I come comot, that one go come come inside. Okay, now the person, if I comot now, I will not remain single for life now. I think I go come meet another man. The same man get another woman. I think the man go use me cheat on another woman. Do you understand me? I dey see your vibe. So the man wey me wan leave my home for because say e cheat on me, go meet, e go still use me cheat on another woman. Okay. Then maybe that one come comot for him home because say the guy dey use me take dey cheat on am. Me come enter. That same man, the thing wey don dey blood, don dey blood. E go still use another woman cheat on me. I go still comot enter another one. Na me dey kill myself dey go now. But why you think say some women dey comot or some women go still cheat back? Na their choice. I no fit say because say my man dey cheat on me, say I wan pay am back, I go cheat on am back. No. If my man dey cheat on me, I wan pay am back. Na inside house I go for pay am back. How you want to pay am back? That one na between me and am. Ah, that kind thing. You understand? I dey see your vibe. So that one na between me and am. So I no fit say because say e dey cheat on me, na because say my man is cheating on me, I want to pay him back, I still go cheat on am. I fit talk one thing. Men, man fit marry how many wives wey he wants. People go even dey say that man, that man no reason now. You know how many wives he marry? But as a woman, if you don born for one, born for two, born for three, then you wan go born for another one, you don dey spoil your name. If you dey for talk and say that woman na four children get four fathers, say hey, the way people go take shout. But if dem say man get six wives, six children na six woman, but dem no go shout o. Dem say the man dey enjoy, na the man na oga. But as a woman, that woman na four children e get o, four fathers, people go shout. Do you understand? I dey feel your vibe. So as a woman, when you know yourself, you know wetin you want. As I dey so, I'm not proud. I know say this one na to the whole world. I'm not proud of my relationship say na the best, but it's what I want. You understand? I dey feel you. So as far as what I want, so no matter what will come up, I will do everything to keep it. I will do everything within my power. Do you understand? As long I'm not going to go beyond my power, say do anything, I go keep my home. Ma go outside, go chop. You go chop, na inside go for come still meet me. Na me dey house. You no dey go anywhere. Na me, Oba no dey go transfer. That kind thing. E clear. I think this one go be. As far as say my man no go pack comot leave me for house. Say because say I no comot, he go come pack comot leave me go meet another woman. E still dey the same house wey me and her dey. We die there na. Ah, you no dey go anywhere o. That kind thing. So na the matter be that. And so meaning say you believe am say men are polygamous in nature. Dem born am. You believe am? Dem born am. So since say you say now you fit tolerate your man, say if she dey cheat, say you fit tolerate am. Like for you now, meaning say what if your husband say he wants to marry second wife join you nko? You no get my point. Tolerate. I no say I dey tolerate cheating. I tell you say I no fit leave my marriage or leave my relationship because say my man cheat on me. Okay, meaning say, no, wait, my second question be say, if your husband na say he wan marry second wife, wetin you go do? If you say you wan marry second wife, na your choice o. You go still comot abi you go stay? Comot. E no be say he wan marry me go meet the woman o. He wan marry the woman come. When na me first dey. I meet the woman dey come na. Yeah. Come because say my husband say he wan marry second wife. Then I come kagda my load. Comot for my home. My brother. You no dey comot? I no, I go nowhere. You go still dey there? Yeah. You fit live with that same woman, and I fit dey well. My sister, my brother, when we get to the bridge, we go cross am. The woman wey e eat belle full dey come join me for marriage. Come meet me for my own house. Wey no know how I take build that home reach like that. Then he say he eat, he don belle full, body don dey okay, he robust, he dey okay, he package, do everything, everything wey he carry dey okay. He dey come join me for the man. Make he dey come now. And I fit live in peace. Till that time. I say, I want war. Till that time, my brother, la. So me, I no dey shout. Till that time, we go know whether we go fit live in peace or not live in peace. Depends on the man. Now, I will tell you the truth today. Okay. Man dey marry join woman. You understand? There are so many marriages wey be say the man marry two wives, but the both of them, they are living in peace. I will tell you today, say it depends on the man. Okay. Do you understand? When a man get wife for house, he wan marry second wife. He no deprive that first wife her right as a first woman in his life or a first wife when he dey house. He no bring the woman down for the one when he dey come. Peace go definitely dey the house. When he position that one wey dey come, say you see that one wey you wan go meet, na she be the mother of the house. You understand? Give her her respect as my first wife or as the mother of the house. So if the one wey dey come really know herself, give that respect, I believe say the other woman wey dey house, as far as say e no get double mind, she go fit still play along. When nothing change, the only difference when e change be say maybe if you dey stay with the husband for bedroom for 24 hours, for January to December before, e no come be like that. Apart from that one, but every other thing still dey okay. Then I believe say peace go go. E clear. Thank you so much. You understand? One for Vitafoam. Take it, take it, take am. So thank you guys for watching. It's your boy Kalan Davido. OBO.